មានប្រជាជនប្រមាណជាធម្មរយចុះដែលគាត់កើតទុកមិនសុខចិត្តដោយសារថាសមត្ថកិច្ចបានទៅរុះរើផ្ទះគាត់ហើយគាត់ក៏បានខឹងសម្បាលីឈើលើកដុំថ្មមកបិទផ្លូវជាតិលេខ4ភ្នំពេញកំពង់សោមលោកអ្នកដឹងហើយណាខ្ញុំបានតាមដានរឿងហ្នឹងពីចម្ងាយហើយក៏អត់ទាន់ច្បាស់លាស់ទាំងអស់ទេប៉ុន្តែខាងរាជការគាត់ថាសំណង់ជំរកអស់ហ្នឹងជាសំណង់អនាធិបតេយ្យណាជាចំណង់អនាធិបតេយ្យណាជាចំណង់អនាធិបតេយ្យខ្ញុំសូមសំណូមពរដល់រាជការថ្ងៃក្រោយកុំទៅរស់ផ្ទះគេសមត្ថកិច្ចថ្ងៃក្រោយកុំទៅរស់ផ្ទះគេសុំសមត្ថកិច្ចចងក្រងសំណុំរឿងហើយប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធ Facebook ផ្សាយជាមុនសិនមុននឹងអនុវត្តសាលដីកាឬយ៉ាងណាយ៉ាងណាឧទាហរណ៍ថាបើអ្នកស្រុកអ្នកភូមិនឹងទៅតាំងទីលំនៅនៅលើដីដែលគេមានម្ចាស់ហើយហើយគាត់អត់ចាញ់ទី1សំណូមពរឲ្យសមត្ថកិច្ចយកសាលដីកាតុលាការទៅប្រកាសនៅមុខបងប្អូនដែលមកតាំងសំណងអាណាធិបតេយ្យហើយរាជការថតវីដេអូផ្សាយតាម Facebook មកណាទៅដល់ពពោះនៅគឺថារាជការយក eviction notice នៅស្រុកអាមេរិកគេហៅ eviction notice យកទៅប្រកាសប្រាប់ថាឧទាហរណ៍ណាសាលដីកាកខកខងួលេខប៉ិនេះប៉ិនេះប៉ិនេះប៉ិនេះតុលាការបានពិនិត្យពិច័យសពគ្រប់ណាដីធ្លីដែលមានសំណងអនាធិបតេយ្យនេះណាគឺចាត់ទុកថាជាសំណងអាណាធិបតេយ្យគ្មានច្បាប់គ្មានទម្លាប់ពីព្រោះដីនៅក្នុងតំបន់នេះមានទ្រង់ទ្រាយយ៉ាងដូចនេះដូចនេះបានត្រូវពិចារណាដោយក្រសួងសុរិយោដីដោយផ្ោះតាំងជាក់ស្ដែងនៅក្នុងតុលាការឃើញថាដីនេះមានកម្មសិទ្ធិរួចហើយហើយអ្នកដែលមកនៅនេះគឺជាអ្នកបំពេញសុំដីកាត្រូវឲ្យចាក់ចេញនេះគឺជាការប្រកាសជាសាធារណៈឲ្យអ្នកដែលមានសំណងអាណាធិបតេយ្យនេះបានដឹងហើយរាជការដាក់វីដេអូថតឲ្យច្បាស់ថតច្បាស់ហើយរាជការផ្សាយមកបើខេត្តព្រះសីហនុខេត្តព្រះសីហនុធ្វើវត្តធ្វើ Facebook មួយផ្សាយវិញទាំងដីកាទាំងអីផ្សាយទាំងអស់ថតទាំងរូបនឹងថតទាំងរូបវីដេអូផ្សាយចេញមកថាបានទៅប្រាប់ហើយចេញដីកាហើយប្រាប់ហើយប្រាប់ហើយថាឲ្យចេញបន្តមកទៀតការរើចេញនឹងតុលាការឲ្យដីកាមកចេញក្នុងរយៈពេលប្រហែលថ្ងៃបើឲ្យរើចេញ30ថ្ងៃគឺបាត់ចេញអាដីកានឹងថាឲ្យរើ30ថ្ងៃពីថ្ងៃនេះដល់ថ្ងៃនេះដល់ពេលផុតថ្ងៃកំណត់រាជការប្រាប់ថាបើផុតថ្ងៃកំណត់រាជការត្រូវប្រើសមត្ថកិច្ចនិងកម្លាំងដេញចេញអានឹងគេហៅ force eviction ប្រទេសអាមេរិកក៏គេយកខោអាវយើងក៏វត្តចោលដែរបងប្អូនខ្ញុំសុំជំរាបនៅស្រុកអាមេរិកណាដំបងដំបងដើម្បីធ្វើ eviction eviction ប្រើជាភាសាខ្មែរថាបណ្ដេញចេញបើខ្ញុំជួលផ្ទះឲ្យគេហើយគេអត់បង់ប្រាក់ខែថ្លៃជួលផ្ទះខ្ញុំឡើងតុលាការតុលាការសម្រេចថា evictionខ្ញុំអត់និយាយជាមួយអ្នកជួលផ្ទះខ្ញុំទៀតទេសមត្ថកិច្ចគេយកអាកដាស់បណ្ដេញចេញហ្នឹងមកបិទនៅមុខបន្ទប់ហ្នឹងឬមុខផ្ទះដែលខ្ញុំជួលហ្នឹងប្រាប់អាអ្នកនៅហ្នឹងឲ្យវាចេញ30ថ្ងៃបើមិនចេញទេតុលាការអាមេរិកគេអនុញ្ញាតឲ្យ Sheriff ណាហេអារឿងតុលាការតេឡេមិនតេឡេអីអ្នកដែលគេដេញចេញនឹងបញ្ចេញអត្តបទមក
à rương tay lấy khi ông chưa bị bỏng bàn tay bình chân à tập bóp mà bình chân không xa luôn ai mà luôn ai nâng miên sự thị ấy nơi lời đầy nâng ok đó bê cái đại eviction notice hai cái đại tập ngay cũng nót ở chân hai mình chân tụt là ca nè mà đấy nhé cái ạ nó nhát ai sẽ mặt là cách thua force eviction force eviction force eviction cứ sẽ mặt là cách tay đó rơ chân ok cho bà sân na chia sẻ mặt tại cách ăn nó vắt ngay chị ô sa nó vắt ăn nó vắt rơ sầm nong anh ta tay nên chân tại thơ mạch tại tới đó bà cá phải áp ao nẹt để nơi không sầm nong nắng đa chân đam mê của mọi rồi buồn nản hay chấm nai pel cả là máu mà máu ở vô là bớt để trầm trớ nơi sau bà man ập miên to thay thế cứ chu chào được không trả tờ tới chú cháu được không? Bạn ta áo bêl vô là bỏ đây vô bàn. Vô lấy? À. Cho bà sân na chia nẹ sọc mình phổ ông chanh bịp tè. Lô ơi nhóm à vô tê thô nè sọc chất ngọt nè nè ngay lô ơi lô nhóm ngọt nè nè ngay bẻ hơi bẻ nhóm ngọt nè nè ngay nhóm sọc chất tập bị ngọt. Ông ta ra cũng chập nẹ nơi không nắng chóng xanh chanh màu. Sáng chanh ở ớ, cũng ở miền nẹ na ruộng cua hai chú tẹt nâng chào tầng. Ok? Nơi sọc ẩm rích có cái thư chẳng đai. Ở đá chanh kì tạch chắp vay nó chọn sai, sáng chanh. Cũng ở miền rồi bố sản án. Cũng pra cường chạy tạch chú chai đòi miền mà nụ nơi không sầm nón nắng. Trừ force evacuate mình này thật bằng khóm chùm liệt chanh tỏ vì mình đai là thật sự mặt là cách thơm bán nè ok nè dô là nhóm dễ vậy bọn phổ nè nè hai chú chào tỏ tỏ chú chào tỏ tỏ hai cứ ọt miên ao nè mà chạc tôm mà chạc bằng ha mà chạc xong nón nâng mà chết à nông tế cứ chốt vô ta bỏ chào rót phư tàn chăng tài bà tốt mà tiết à rương đầy à na thơ bà tay nâng rót trời bà cát ong gặp hiếp mùi tam đan ở ban nơi gầm phư vô tiệt thò bà kê chứ mà chạc đây rót ao ý ở tiệt hò ao ý cho tiệt thò tự lấy kê bọn tay bà xong mặt cách đăng tham miên mê kheo chạp à mê kheo nâng nè bà nhà bà nhà bà nhà ấy nâng bộ xâm nông ở nà thơ bà tay ấy xa ở khi nhóm căn xâm mặt cách buông sao mớ bà mình tròn trường hay bàn sọc tầng ọc nè nè dô lê bọn phổ ổn vì phố ạ nè nhạt ai miên ẩm bơ hăng xa tiếng khang rịch ca, tiếng khang nẹ sọc cứ áo đầy tới bộ ở bể thảo. Cứ áo đầy tới bộ ở bể thảo, dọc hút nâng màu cài chân ái tha chứ. Ông bơ bây say rồi bỏ rịch ca. Rịch ca ọt trăm bát chứ. Hay ngay cả ôi dùm đánh dụa luôn một trăm bát đô ẩn và chui khai tới đây. Thơ đôi khi ông bạp ta chánh đầy ca ấy thẩm thở ta. Vì phố tổ lá ca sọc khám hai ở miền chấp bạp ổt thô ấy. Bà kê ổt thô hai chọc. Né. Vì phố sọc ngay đầy làng thay. Né. Né. Sọc ngay đầy làng thay. Né. Hãy đọc đầy làng thay. Nẹ na của trong bàn đầy đấy bọn phôn. Dương miền chôn rôn cửa. Bật hai xin. Bàn tay về miền chôn rôn cửa. Rịch ca mình cuốn ná. Né, mình để chúng ta trời không bằng phát đoàn dứt để thua ai nè slow trăng trầm trời bọn tay mê khi nhau ớt miên tới phép tới vui nè ớt miên tới phép ở tiên hoa thả lấy đây lấy khi nhóm thì mà tới cách buông sao buông sao khi nhóm bà ca đoàn có phép mùi tạm khoai là mơ à nà bà ca khử ngầm năng xung nông à nà thơ bà tay đôi miên bà ôn mùi như thế mà giúp xong xam sập tổm
song sam sắp tôm vô làm tật buồn tới ông gặp hiệp ở trăm ba cháy đi nè ở trăm ba cháy ôi tật đăng chứ ba thật đầy nâng mà chập tật tưng ở tên vô làm tật mạnh tỏa chú tôm ở nè nam mê cho chập tỏa chập hai cùng thơ ba kê chập hai vô mà đặt xong này sát xa bỏ đi miền tiền nè anh em mê cho là chân nam một anh em mê cho là anh em sát mê cho là ba thở ai mà bị đầy lang thay bàn dương chỗ nè miền côn môi chmô cổ rê bạp chung ngò lần chăng ta ai tư đây nha con á chung ngò chmô cổ rê ta mà đang chmô ấy vậy anh ở chè si cầm chi phóng làm sao chung ngắn bây chỗ bàn chung ngắn chăng bàn thà ai ta rê chá khúc khai tương ọc khom thơ ẩm pơ là ổ hai cầm chặt à mê khá lăng chào dù dù ọ vì mình ọc liếm mê bàn là dù dù ọ mê khá lăng chào nằm mơ đôi sấy sấy niên sấy môi ấy bạc xa thế nó rọt bạc chê tập tay ấy na dô cơ bật kẹt ấy tâm đọ nẹ tô nơi khá nông cục ấy bây âm banh tật chỗ chỗ đôi con khmer nôm nâng ấy ọt miên đi khmer ai mau ấy nà tân tên chân đi nè tiên xài luộc bà la đại cô bầm bạch con phim vay khá nọc bru bru đại tử miệp khá nè ai hò hà ấy chân đi anh nâng cứ chia ba tập hiệp đại bộ bộ bê thao à vô tập pra pra ban thà dương nâng bà đảo ấy ta chạp ấy tập hiệp bê nè nâng nè anh máu mà máu tầng cô dân cô mà em máu mà à chụp vạn đại cô dương á tầng sổ ở đây kỳ lụa thao sang ngọn tên từ tầng thân nào lập cái miếng băng tắc ấy tên mà đó bạc phồng con mô tô con ngà lọc mà ta con ngà con bay con buôn ấy thê liêu nè đó thê liêu ớt nâng á bà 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 bê nè bà bà bê băng đà mà sai chôl phân hệp xa nâng băng hay sẽ gót tròn vô lăng la ca tư mà nước cái na căn cái bất căn ấy máu việc cục của anh nâng sẽ mất tập hiệp đó sẽ ấy ấy nhưng hay công áo mà nó buồn xin em dương phòng bay con mô tô hay chọc nghe ô con mẹ xôn chán về xin em sao ta lãnh khám ai nè đã cho một xí vô phía xa xí một phá ấy vô cửa rây một phá ấy sao chứ lãnh khám ai nè chắc mà thao rương ấy khi nhóm khơi bây âm cái chỗ nâng khi nhóm mà nất á riêng ca mình cua thơ chăng nê mà ta kết tên xài luộc à xài luộc kê xe mẹ bầm bay con lá nó tên vâng cắt nó là phim không biết đấy đi mà đó bằng bru bằng bru bằng bru nhá đang thơ mấy ba nhà mà tê chỗ nê nó bật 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 nhá bánh bật bầm vơ chọn ở miên vô khăn nọc tê ai bà ba tê ạc xài chọn cao su nâng đặt plop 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 nó xong rít kỳ thơ thành chăng chọn hai tới miền ông gặp hiệp bay âm mà chân luôn miền à say ping pong hay sẽ nè chọn tay chọn chân sổ plus phì lý ta đã từ miệt hai sọc cục hai dục ta đã bó hai xong này sách xa bộ để miền mà phải ta nè mà hồi nè nè sát nè sát tay căn cả bật mong đó nè tô chọn ai ấy à vịt siêu ấy kê giúp để thua nâng ao việc sai mới ta mà nữ để chi làm chi cả pal mau sắt ta cả bắt sắt ta say nâng ạ sắt tập kẹt sắt ấy nâng ta ăn nông về chỉ chôn ruộng cua rứa giang na để mau tăng cả bắt từ ấy nâng dương đặt cả bắt nâng riệp bị mộc hai dương ao in coi ơi xuống ao tập phật mà cao hay thọt mộc ở hai dương sắc xa ông pi bỏ quát rồi bỏ phụ ở nâng bộ nâng mau pina nè về cát say về tẹt tuông say riêng nẹt tổ nè do lấy bao con chẳng là riêng đại về cát lang đại bật play của phong sao khi ông prab bao con nè nơi sọc ẩm đấy nhá hai vây mình nghe nè nát bật đi áo tẻ hiên bật đó nè cứ ปุ่นลิในขนมตุ่มบอลนั่งเกยยกลานเปียดได้มาไว้เ
hay phơi chiết lệch buồn hưởng ai ai bật mà mau ta đọc nét ti ai bật phỏm ta đọc nét ti có mình ai bật phỏm phơi nâng sầm khăn nè nè ai phỏ à phai bị bol cái chết ta sải ba nói bên đây dương thử tay thưa tam ni tệ vị thi hai chia bị sai phẩm bớt môn nâng thưa dương thử phép sắp ngay nên là để ca khai ta một lần và tranh ăn được sao để ca ấy tự quay lục Facebook ao Facebook ban đăng phong công ao ấy mình nghe do rụt thọt nè na do mà mua và cài bàn để ca không thư là ô tới nè tai bà để ca nè mình thư là ô nha đôi chặt chiên smart snai chẳng tổ snai nát ban con bà con anh con anh bà mạt kê chẳng nhá con anh tới tình tăng con kê con anh hai ơi kê à lọp ấy nó cái tên tờ bọn mà cái đặt trong cái đào các bà vô lê nhá con anh vô lê con anh xếp hiếp tờ con xô xa đây xin năm thầm mày hiến sâu chết đăng tờ con nhá chẳng à rương à na thật bật tay ấy mà bật dương đánh chưa sự con thi chi dương ta trở tại praka an vật chấp bắp đòi xăm rum học lên đằng ngói phụ đằng hướng năng hả ở miền bắc ba thế mau mà rồi tôm vô ta làm tất ta đó ô làm tất buồn ta đó vay bánh tích ở tôm hả ở tôm hay bà mà chắc đây nâng dừng đăng na mũi dừng ai mà chắc đây nâng tiền xài luôn phải là bọt bực hả tại tiền xài luôn phải là bọt bực đặt phá phlên hàm chá lông châu lông đầy khiêm nâng sọc ní kì miên phá đôi khi nè trespassing kì thầy chạp đạ cục bà hình chân nâng sọc ẩm rích kì đọc xe ạch ba nè kì chạp đôi tật nè nâng kê rút cháu lên từ kia nè nè ọt miên tiết nơi từ bốn kram spiên là nà thật tay ấy nè kê phép ở trên nha mình tránh kê banh tức hả sọc nà cái đó kê ọt ọt bật lời chết đi hai dương sọc sai ở bệnh chế chôn đăng thả cá tốt mình sọc chất ấy cái đó hướng bật lời chết cứ khám miên sệt khám miên sệt bật lời chết đi á sọc phẻng việc bà cát vạp thoa mũi cà na nẹ sải phèn ấy rồi còn nẹ bắt sẻ phèn mình tinh chất vì dốt phải lật phao với mà bắt phao à nắng sọc phèn sọc một bắt ở bán bắt lan pè đại mau lử hả ok hai bà rệt ca Campuchia ở che handle là ra giọt nâng ở tiêu hoa thà rệt ca kham ai dưng mình bà cài handle là nâng mình bà cài chặt chay bà tạ cám á nè bà tạ cầm ấy trong chạy như kết mới khai của cô ao kì cục tử các bà lấy cầm sát nè cầm sát nè miền khai của cô ao kì cục tử các bà lấy bà mình che tụt nâng bà tạ co tê sống chùm niên ca bì cổ rê khẳng tạ bông ao kì mau bằng riêng tay bì bố cổ rê khẳng tạ bông tăng bì tuốt sổ vọt năm học sập kê chua bật tẹt nâng bát tạ căm chân nè ôi bật lý cô rê khẳng tông chùm niên bóng phá ôn bóng phá ôn nhầm phép nẹ đây chùm niên tục bát tạ căm á nẹ chùm niên tục bát tạ căm bật tê cô rê khẳng tông nè bật tê cô rê khẳng tông bật tê tay văn nè bật tê Israel nè kê lý công phê khi ông ở tới phương mình trái đi khi ông mà thư sài bàn ta không phải còn ok tai dương ở ai ao sùng cung dương mà nước khác cái thà cái chôn rồng cướp bàn tay tam bất kỳ mau rục riên tình tiên đam bấy dục đây phù phục đây là về làng thay nhé khi ông sùng nôm phù tay rệt can chăng chẳng à rương cái bông sao mà rương cái bông sao mà ấy nâng công thơ ấy tớ vay tớ cặp tớ banh kê công ta hên ta tớ thơ ở kê rồi bố nam
nhá cứ bộ bể thao giọt nhá nhá giọt màu prai prai nhá nhá giọt màu prai prai chia bể giáo đam bay kênh và bán nhà dụ bài nhá à đây hai bật to bật tiết สมัติการถ่ายประหยัดเมคมปกลวยเมคมเมียนหล่อปนเมียนเมคมคละปกอัลลวยเธอเมฆยอลช่วยเธอแบบปัจจัยชวนเด็กเนี่ยอัดตอนแจกเขาเนี่ยเอาแจกเขาเตี๋ยปิดปิดปิดปิดมนตรีมูลฐานคละคือโรคซีชกัสกิลช่วงการเธอจะดังจะลือไอ้จังเต้ประกาศปัญหาเต้ดำไปตึกกลัวมาจ้าได้เหม็นเต้ในจังเต้ช่วงการไวเรียถึงซองคางไอ้จังเต้ดอกเปรมีนปัญหาหดเหมือนหัวการปัญหาญุ่งยงเตี้ยน้องเคยดังจังกับเอาเธอไม่คมกับเอาเธอกระหน่ำคมไอ้นะจังต่อยืนช่วยเนี่ยเต้อยู่ๆเต้เวนี่ฮะปั้นเวเหม็นเธอมาง่ายบ้านเนี่ยบอกผมเหมือนเธอปีไงบ้านนี่เหมือนเธอมาคายบ้านนี่เธอหอบชั่งน้ำตอนใต้ตรายแต่จับด้านเธอหายมนต์นั่งเธอไอ้ก็ได้ดักเฟซบุ๊กดักเฟซบุ๊กยกเฟซบุ๊กนั่งดักบ้านมนต์เอาแต่ริชก้าให้นั่งสมัติแต่ใครนั่งดักเฟซบุ๊กกราวิกี้อ่ะพวกนั่งโยนกายชไนติดเมียนซอลจังยืงในขนมนะยืงในขนมยืงในขนมinformation age นะยืงในขนมยกกับสมัยดิจิทัลละยืงเต๋าสมัติแต่กัดให้นึงไปจีจนรอเต๋าป่าเผาหันนั่งอ่อนเมียนไปยาวจังงั้นมันได้ยกรอนเต๋าคนสร้างก่อนเมียนฝรั่ง inbox ก็ยืงไปโจลเต๋าเสรงเสรงเอ้ยเรื่องนั้นไปกาดล้างหอบเมินชนามเอ้ยนะเสรงเสรงเน็ตจังคอมเจอเมียนช่วยไอเดโอเคบัดดังทำเมียน global warming ไอ้นั่งนะกูนะกิดกูอ่อยดังบัดเธอสลายอ่อยแจปลาได้อ่อยแจปลาตักอ่อยแจปลาปูบัดน้ำดำน้ำอ่อยแจปลาได้ปลาปูให้นั่งปลาตักให้หนี้จีมาอันยี่ global warming is a real problem นะเว้ยวิกาดล้างปีเมินชนะไหมส่วนยมแต่ก็เอาเก็บบ้าออกบ้านนะใส่เนตนะเกาเนยส่วนยมอะเรื่องบรรลักษ์การเสถียรเลยแผ่นใดวิกาดล้างสมาร์ทโต้เหมือนการล้างปีเมินชนะไหมบ้านยี่แต่ขณะขนมอายุแผ่นใดบุญปอนบัวหน่อยเลียนชนะการฉันดองให้อ่ะ global warming อ่ะขมเอากัดไอ้อ่ะ climate change ไอ้อ่ะนั่งการตึงอ่ะก้นการอยู่ให้นะการอยู่ให้ก่อนแต่ถ้าขมวยไอ้ปนไอ้จับกับน้าจำเปรย์เวลูกยมนั่งปุ่งรู้ฮะแล้วนั่งอ่ะ climate change นั่งเวีย effect ให้เติบเปล่า PFA บางกายแต่เจบางกายก่อนอ่ะเฮ้ยนะการอายุการภายในยังเวลา 4.5 billion years ago เวลาตะเจ้าเวลาก่อเวลาได้เวลาลุยงอบมันนึกอากาศเทียดแดดโดสมัยมันนึกเมียนสเตอร์รอมนั่งเวลาปีเมินชั่งน้ำมาให้ก้มเงียบเอาละเลยเนาะโอเคกูนักศึกษาให้สไฟน์ย้อนให้กาเปียให้ปราประสันซ้ำแล้วพเนี่ยเหืองไอ้น่า global warming ไอ้อันนั้นยืงซีโจ้ดินะอันนั้นยืงซีโจ้นะยืงโจ้ตามขยอนละอันนั้นเก็บเป็นเนี่ยยืงแจกโจ้ตาโดยเซตมนุษย์ยังเซตมนุษย์เวกาดมาอยู่ให้คือเวกาดมาเนื้อเปลได้องกระเจี๊ยนีชมูลจับประเดี๋ยวสันทิในขนมสบูนมาเลยแมนซ์ซ์มนุษย์นั่งองกาสับจีจีเอาใจเด้แมนเด้อะองกาสับจีจีนั่งเป็นเอาใจกาดอะสังคมสิเวิร์ลนั่งก็เอาใจกาดได้อะ
របស់នឹងមកតាមបដិសន្ធិរបស់យើងកុំច្រឡំណាអាសិទ្ធមនុស្សនេះអាបាជាធិបតីនេះក៏វាមកតាមធម្មាសញ្ញារបស់យើងកុំសៃជឿថាអាបាជាធិបតីនេះវាកើតពីក្រិចអាហ្នឹងគ្រាន់តែគេកំណត់ទេនោះកើតពីរមាំងឯងអាហ្នឹងគេកំណត់ទេហើយកុំជឿថាអាបាជាធិបតីនេះកើតមកល្អនោះអត់ទេបើវាល្អនោះឯងប្រទេសរាប់ពាន់ឆ្នាំគេប្រើអស់ហើយបារាំងណាគេកើតមករាប់ពាន់ឆ្នាំគេធ្វើបដិវត្តន៍5ដងគេដូររេពុយប្លិក5ជំនាន់មិនទាន់បានជាទេពតៃត្រឹមត្រូវផងអាមេរិកកាំង240ផ្លាយឆ្នាំ7 300ឆ្នាំហ៎ problem គឺ our stomach our livelihood កូនអូខេ everythingIt's part of our four basic necessity. What can you eat? What can you wear? You cover yourself. What can you live in as your shelter? And what can you do when you are sick? Okay? And then, Chang, 4.5 billion years already. Our earth had been cold, had been hot, had been warm.Livable or destroy every living sentient on the surface of this earth. Yeah? 20,000 ឆ្នាំមុន 20,000 years ago, the Orchid culture began. When human found food by slash and burn started ណាកូនអាចជឿខ្ញុំអាបាជាធិបតីអាខ្មោចអីហ្នឹងក៏វាកើតមកហ្នឹងគេមិនប្រើវាទេបាជាធិបតីកើតពីអានធិនអធនៀនគ្រីកមកគេមានប្រើណាណាខ្ញុំនេះហើយជាអ្នកសិក្សាប្រវត្តិសាស្ត្រចង់អ្នកជំនាញណាក៏ដោយអញ្ជើញមកឌីបេតមួយខ្ញុំតាអាប្រជាធិបតេយ្យវាកើតរាប់ពាន់ឆ្នាំមុនតែគេប្រើមិនកើតមិនទៅប្រើនៅទសវត្សរ៍ឆ្នាំ70នេះតានៅស្រុកអាមេរិកនេះណាអាមេរិកកាំងកើតតាំងពី1776មកណាអាឡិកស៊ីសឌូតុកវីលនិយាយរឿងប្រជាធិបតេយ្យតាំងពី1800ជាងណាតែប្រជាធិបតេយ្យវាអត់ដែលបានយកមកប្រើបានពេញទំហឹងទេរហូតដល់1912ណាក្រោយ1912អាប្រជាធិបតេយ្យនឹងក៏អត់ដើរទៀតរហូតដល់សង្គ្រាមលោកលើកទី2ចប់ពីដើមឡើយនៅស្រុកអាមេរិកដើម្បីឈោះឈ្មោះបោះឆ្នោតណាកូនដើម្បីឈោះឈ្មោះបោះឆ្នោតនៅស្រុកអាមេរិកនេះតលមានថៅកែដេម៉ុងកាស៊ីអាហ្នឹងអាហ្នឹងដេម៉ុងកាស៊ីពីដើមដើម្បីឈោះឈ្មោះបោះឆ្នោតនៅស្រុកអាមេរិកតើមាន sponsor តើមានថៅកែអញ្ចឹងវាខុសអីវាខុសអីពីស្រុកខ្មែរឧទាហរណ៍ខ្ញុំចង់បង្កើតគណៈបកនយោបាយមួយខ្ញុំត្រូវសុំដែលជះបារមីពីអ្នកកាន់អំណាចអូខេយើងគិតមើលមើលហេអូគេមកកុហកយើងគេថា India is the largest democracy on earth គេប្រកាសប្រាប់យើងគេថា India ណាណាគឺជាមហាប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យដ៏ធំជាងគេលើពិភពលោកបោះឆ្នោតម្ដងងាប់អស់ហ្មងហើយដែលមាន free and fair ឯណាគេសន្មតតាណានាយករដ្ឋមន្ត្រីគេបោកក្របបែកងាប់ហ្មងអ្នកកាន់តែគ្រួសារ Gandhi គ្រួសារ Gandhi ណា Nehru កើតមកបានធ្វើប្រធានបដីជោគជ័យកូនស្រីគាត់ Sheikh បាញ់ងាប់ដល់កូន Indira Gandhi ពួកតាមិលបោកក្របបែកងាប់អូខេសប្ដងថ្ងៃហ្នឹងបកដែលធំជាងគេឈ្មោះបកកុងក្រេសហ្នឹង
ăn thôi tới bộ bạc đồ tây tây nâng bà chia thật bà tay hả bà chia thật tay đây miên bà chia thật tay vậy nè mù đi ấy sọc ngay đi bà chia thật tay ấy hãy đăng mặt ngay cái cặp khi ngọt ở mà nè đấy dương mình đăng đoàn chẳng cừu prap dương thôi oh, India is the largest democracy dương cái chưa tới nhóm phép nè nơi sọc đi nè bốc ở lùi là hốt đó cái đây khá nè tăng vì mình nơi rô hốt đó mình ngọt á tôi là ca ọt hai gạc cái đây nâng màu cắt đi kim bốc ở lùi nhóm mến ca phim phơ bốc ở lùi ấy bằng cho ngài đằng hay là lấy bọc nào nơi sọc xìm sọc ngài free and fair vì mình free and fair nè bà mình prom mình vay cái tiền nè họ bọc nào nơi bọc nào nơi Indonesia free and fair come out nhé yeah. Mình chẳng hạn là na si ập bán công sai về khi nhóm bị đá mà chuộng về chuộng về khi nhóm đi hay mà ha chuộng về nha khi nhóm chuộng về nhớ và chia tay tay chuộng về nha khi nhóm hiền ôi hiền à thôi có a nào hiền có hiền ôi hiền hiền mình đen nhá bị pro khi nhóm chưa từ lơ là thịt chia tay à lấy cái khi nhóm này để chữa bàn tay to từ dục dục kia nhá rất thị hay cho về từ mầm ấy rất thị bồ đàn ai khi nhóm này sọc âm rịnh bán sọc rịnh bò mai anh chẳng hay bà thạc luôn ai ọt sqo là ai tặng ọt rất thi ai mà xua ta chẳng mấy nơi ẩm rịch chốt nơi ẩm rịch bàn đang ẩm rịch chia sẻ ẩm rịch chia republic cổn ẩm rịch chia xa thê rả nạ rọt đã ăn vọt là thị và chia tập tay đồng nàng ẩm rịch càng mến democracy đi nè vì chia representative democracy rất thi ai mình tặng đăng phong mình tặng dô phong mà xua ta thằng nào gặp mình chạy hay cho nơi tới cái ba lành hả còn là hai mốt chạy mọt thằng squall sẽ đem mong cái gì không phép ôi cái lau lau ai ta rốt đem mong cái gì nè hả nơi nế đem mong cái gì bàn phần năng nơi xóm rích mà đồ lá bàn mà phê muốn sen trái à con ok chẳng bà thân chơi nhà nè bẹt khang đề mong cơ xí nước màu đi bệt nhóm tớ chứ bị xét bị phục nè bạc đề mong cơ xí khám ai nè chơi nhóm màu khiếm xoa cung hả ok việt tôi là dương dục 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 nè hả việt tôi là dương dục dục nè bàn dương miên đề mong cơ xí đây mong cái gì đứng tỏ dục dục kia nè ở tiên họ thả lấy lục trông nó gọt chân nhạc chân á prom tự tuôn gọt tay đó hai lục trông chọc tay lai ngả mùi xanh mà tiết mau nhá rứ có chạy tay bà mẹ nè chọn chọc tế chạy kia sọc là tay bàn tay bà chạy kia sọc chụp điêl kê cho bà dương điêl kê con bà bốn kế tay chỉ con bà bốn mê đặc nôm Việt Nam ấy anh ai kì thử mùa dưỡng ok anh lấy áo khi căn nát với nhau hay mà chê mà mua bà cách khi mà mua bà cách khi ông thà con bà bốn khi chỉ con Việt Nam ấy á xua thà khi ông nâng sợ bài đấy nè anh lấy đôi rừng nơi cổ rè nè để chỉ cái bao hoa tăng bìa là mang ai tới rất là mộc chê kê được không? À bé tháo đai cao tu hết, à đê. Vô lấy. Chê kê, chào kê tha dùn, xong áp kê. Chào con, bà bôn kê, tha chỉ con, bà bôn bà dùn. Đã chmua kê, cài chmua kê, khmai tới chỉ dùn.
chia tập tay ai chạy nhóm phép đây mẹ na có khăn đây đôi khi nhóm tê tê mà chê khi nhóm sẽ tả là pê đọc mơn đây đọc mơn mai anh anh phẩm mát ca tiên kê kê dụ dụ phân năng kê thọc tiếp đôi hải nhưng trong ban lôi ban cả sắt là mau chẳng nó ấp đăng ấy tầng ở hay trong ban phải chia thập tay nhé nhé Siming, it happened both way, but someone has to stop. If you fight with me, Siming, either you or I need to stop, right? Right? But when you come to meet me, Siming, and you agree to stop and you started it, I won't trust you. You'll know. À, rừng both way, no, both way, ai. There is no denial on that. But who started? Mean chăm mấy cái bậc cao a culture of conversation. And then quietly they send some activists to the border. And when Prime Minister Hun Sen demand immediate stop of sending activists to the Cambodia-Vietnam border, Abe Thao will claim that Chia citizen right to visit the border. How can you have a reconciliatory conversation, Siming, when you poke your hand under the table and catch my between? You'll know, Siming, you'll know. Tha son ta nia, pa chun ma nức, sa kam chun ta prom đàn. Đó tiêm tía oi bình chúc, phía bà sao bà vô bái kì tha chúc bà bán, chia sạch thị. Nha? À, con khám ai cô xuống ta. Nha? Chào mừng nhầm thơ đó. Con mai cô lưu sâu nhầm mấy con. Ai lưu đấy? Chăm thơ nhầm bọc tới cho bà. Ừ. Hè? Hãy lấy xin mê anh kết mở. Nhá. Kỳ thả năng chia sạch thị bọc bộ rốt khám ai thở tư prom đàn. Bọn tay bê tư prom đàn đặc nôm đòi nẹn vô bài. Nước nông thay rạ về lia. Đại cổng bông tài co sang son tình nìa. Nhá. À nông phía xa khám ai thả. Xin mê anh bông dây mùi nhóm dạo lúc đáy chắc bông nhóm lê nháy. Khi mình khăn. Họ an bịa mà mặt hả? Bà mình áo sẽ cam chôn tới phụng đại Việt Nam Campuchia tế. À nóng, cả nạp bạp chế chôn guilty. Mên chăng thế. Politics nhá. Nói không politics. Cả lấy nào rồi xa hợp cái chốc bạ. Cái đọc xa rai cả lấy mình rồi xa hợp. Bà chế chôn ọt dồn thế. Nẹ này dô bái trời dồn lượng năng. Tại bản nét này vô bái kênh và bái nhường nâng bạch miền xong để phía tế. There is no conversation. Bịa thật conversation start cái thử avoid sensitivity nha? And avoid sensitivity and controversy. Ông văn thí bu khơi xuyên ấn chấp bộ bạc comment up. Khá phá ấy. Mình chăm bài CNN đi. CBS, ABC, NBC, RT. Mưa là cục trông chối mà còn. Cái lô con anh mưa với mình chụp trông chối. Bạn mới ọt khờ nhờ. Mình chăm xin mình. À rương blame both sides. Nó khi ông ọt deny đi. Bạn tại do you have a fairness to start sitting with me and become peaceful? Or you put, nah? Or you put your hand and scratch me. Okay? À hướng sóc san cái này, bây bậc cao cái chân thế này về tới cổng áo ấy, tới lúc phong kì. Nên chăng à? Càng nông hướng nâng à hướng prom đai nâng nè. Hái dọc lách tha. Rechka Hun Sen guilty as charged.
มันเอาเกตัยสิทธิบอกเกตายไปดักน้องดันเนี่ยโยบายหายองค์การโยบายปีกับปงแต่จะหันเลยค่ะเลือเมียเกจปวดตะรก peaceful conversation peaceful conversation should avoid controversial issues ซีเมนยอลนะ there is no negotiation if you don't avoid controversial issues.นั่งจังอ่ะซ้อมแรงสีกรรมสุขามนุษย์แต่มวยมาไปเพลย์จังไงอามวยอามวยจอบคุ้มอามวยดาวมูลถอนบดมนุษย์แต่มวยจ่ายไอ้ไอ้ตาสมาเตียนสัลบ่าจ่ายไอ้น้องนรุพองไม่ดังสกอลสัลตากำปุ้งแต่เมียนสัลเนี่ยคำปังเย่เอ็กมวยไอ้สว่างอ่ะเวียนมาได้เมียนมนุษย์แต่มวยอามวยเจโกนเกดีนะมีมวยได้เจก้นใส่กำสุขานั้นลายกับปาฮอเตอร์กูเรเตอร์ออยเตียนเนี่ยปีอาลมองเตอร์โอเคบันไดเพลได้ก็มาแบบตาออยเตอร์กันซัลซัลบายเนี่ยแล้วก็โอเคยอลไหนก้นลูนายเพลออยเตอร์กันซัลเหรอไหมมันได้อันนั้นเอาโยลก่อนเอาโยลตาเย่นั่นเอาคนนายโยลคนนายเพลย์นะไอ้แต่มวยนะแต่มวยนะเจี๊ยกนเกียร์ยาเย่อ๋อเนี่ยมีมวยได้จ้าวกรรมสุขาจอบกุกสปะในมัดนั่งเวียนล้างกับปลาห่อเตยกุเรียแต่ดับเตียนเนี่ยให้อาปะเบ๋เท้านั่งสวากุมีน้องโอเคดังเนี้ยดังหนึ่งนะบ้ามันดังได้ตาแผลบปรท้าสูตาทาหลบปูตาปฏิการหลทิปเจตใต้อาจบังการตุลาการมวยสำหรับดักโตดอธนาดักนอมประสันบาเมียนกับเขาแจ้ก่อนในกรณีขังตะบงเกบานจับประเทศในจับได้ดักกุกโอเคโอเคก็เรียนตัวบ่งอ่ะเก็บบ้านจับประเทศใดดักกุกโดยจิตชานเชียงเหมือนเนี่ยในมาเลเซียเก็บจับนิยมรัฐมนตรีนะโอเคขย่มโยลท่านแจก่อนธนะนิยมรัฐมนตรีไปให้เจ้าอาจับดักกุกบ้านแต่ธนะประเทศในทวีปใดประเทศประเทศไทยมาจนวนเกจรานกัดโตหายประเทศใดทำไมเลิกโตเมียนในทะเกอเอาจวบกกเกโอเคจังเอาไว้ได้อันวัดในกรณีห่างตะบงยะกากระลองเมาเคยรุลุนนะเคยรุลุนเคยทารุลุนเมียนในถ้าเกิดจับประเทศได้ดักกุกโดยเฉพาะปีนี้ไอ้นะให้ประเทศได้ได้โจกันตรงไหนนึกอัดเลือกตัวให้ประเทศได้จ่าเลยนะตายจิตตัวตื้อเพื่อฉันเกี่ยฉันเมียนโตเกิดจับประเทศได้เกิดกัดตัวให้เกิดเลือกตัวนะจมพวกขยมบ่าซัวบ่าคุณไอซัวขย่มท่าตาขย่มโยลอย่างไรเนี่ยขย่มโยลท่าเชื่อปากกัดโตเมดักน้อมเมียนบ่ายังรีบจำตุลาการโยติทอปันแต่เมดักน้อมกับปูตรแต่กัดโตหายเลิกโตคือประเทศใดทำไมเลิกโตเลิกโตนั่งเจอไอเจี๊ยสอชันเตะปีโพเนนั่งดักน้อมเจี๊ยจอนขปูนะนั่งจังอ่ะอันนั้นแต่สนะขย่มคือก่อสร้างการสาสาเจ็ดดอยเลือกโตปันแต่เอาเมียนกากัดสักใดนะอันนั้นจัง
bắt tọt mà tiệt nè succeeding regime miền này thà nẹt để chọp chnaut căn nai bắt to hai bài tới chỉ cắt tô mê đặc nôm để đặt ở nát tới lơ tô có bọt chết anh ông ập xong mày ập xong mày ập xong mày ập xong mày chúng buộc nhóm chúng chặt tóc thợ ập xong vô lẽ succeeding regime dừng chọp chmua thì họ nhóm cho chmua bắt nạt hai đó nhóm chọp trên vô rộng tới nhóm cắt tô này vô rộng tới để ở nát tới hai ập chọp chnaut bị tô có bọt chết nhóm thợ ập đi should avoid that. Ao ta hen thua chang sok a lie. Sok a lie. Robot niyobai khom ot yol khoeng ta thoe chang ni. A ni teasana khom bong paon peng chat a nang rueng bong paon. Tae teasana khom chang. You cannot secure your political regime by having a very very heavy handed charge on your previous mandate. Nơi bà tế Ảm rích, kì ai cắt tố lơ bà tế Ảm đây, bà tế kì lược tố ai. Nâng chăng á. À. Chia tu tư cứ succeeding politician ọt bà bịa thạc bọt chia tê. Dương kích mơ lục su hoạt tố, tụ bây giờ nà, gọt lũng tớ, gọt slap kê tử miên à, funerals mà nâng civil state á. Đôi nơi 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 bờ tây muối nữa ở đâm giờ này mà nè quạt hôm nay tới đâu phải quạt slap kệ thơ chia bờ nãy cách thân nạ mê đặc nòm su hạt tố có kệ cọp quạt tầm thời nhá mà nè tiết nhom plek mua tới nhom plek mua bờ tây nâng tới bờ tây nâng lộ swai ở mày đặt swai ngắn nhá swai phải mà đặt máu men ai chip ấy khiêm phịch tử hai Indonesia ở đông sơn này su hạt tố kế dọc tới bị chọc sập thân ạ mê đặc đoàn ở ti ho đôi chia mà cô đại cao ấy máu từ tu ban nơi ca dọc tới bị chọc sập chỉ presidential funeral đó, khi ông còm tro cầm nết năng, còm tro cầm nết năng, à, còm tro cầm nết năng, à, ao tại nẹt đại ban chia nẹt tham ấy năng, ao tại ban nẹt chia nẹt tham ấy năng, cắt tô nẹt nát mốn, đòi pra nơi tố có bọt chết cứ nẹ thầm mây nâng ọt bàn sọc đi nâng ở bà tê chi li tại vậy bà tê chi li miền ở đông giờ đây mà nẹ tố bây quạt ọ hôm nay tới cái đôi đọc bây quạt slap kì chìa bà nạ cách quạt mà thân nạ đất nôm bì bố thân nạ đất nôm á bị bạ chiên kì cứ ca cắt tô của bọt chết. Bọn phụ ôn bà hai chết ngó lại, ngó lại. Mách bàn tô của bọt chết nó bà bạm ấy. No. Thế nào đất nôm mà. Chia này vô bái á. Bà vô tô của bọt chết cứ mình nghe ấy. Bà tổ la ca năng miên vô tệ thoa cứ mình nghe ấy các bọt chết ấy. People, CEO of the country, Pinochet. Ở đông sân này Pinochet thật à. Nẹ này vô bái thua ca smoke smile nhỉ. Bà sân nà chỉ dọc cái vị ca bảo nẹ này dô bái tới chỉ tốt các bát chết. Cứ dương phát đặt chả rắn sạp xa chết đây. Khám ai cắt tốt khám ai cả hôm tay ọt cắt tốt các bát chết nà. Bồn thả rập ọt miên tốt các bát chết nà. Cắt tốt bị ca xâm lạp ca ấy ca tu khó thở ở nâng cắt tốt. Tại ọt miên bán cắt tốt. Nguồn chia khiêng dùm phón chia tô khó bạc chết nha ọt đi anh nâng chăng á anh nâng chăng cả nó phải chanh dụ bó lê lúc nẹ miên dụ bó xanh có xanh tơ nha khi ông mình
miền to chặt ấy thế chẳng ngày nay khi ông ban gì mà phê rương trade balance trade deficit khi ông bây giờ ban khá hay khi ông ban tin ở đây máu chăm khi ông bây giờ than tiết hay bắt đầu mà tiếp khi ông gì bị rương than tu à mấy căng ngay là than tu chấn đal khnề ở Campuchia lâm nó miền này cái cắt tôi cắt quạt chết à phong cái cái này cao đó à cao lên ông lấy hai khăn đâm there is no court for Lionel chẳng hiểu chun hưởng nắng hai khi ông chun hưởng bật play chết lại bốn hai khi ông này dây pin này pin nút hay xong ông con bong phải ốm để bàn châu rùm cho mùi hiếm hai cua vùng cua xong mà phải tốt hai dường này chuột kia là thay tiệt à lời này khi ông thưa ca thay màu tam bích ngày sáng màu bên nét khi ông tay tè phần à lời đến khi ông là ham áp bàn tay tè tê nhé